Nu de me bar alles maar shoot audio. In a uur, dus nu de half 1. Da je lukt dat maar Ritfeld, dan ga je live half 1. Ja. Live na euro, live na atori se want dat keer. Me was special because you alamala. Me was special because you alamala. Omdat we eens van of zijn er toch mensen die online zijn die nog naar mij kunnen luisteren. Begrijp je? Vandaag of gisteren was ik een live aangegaan met Sibrano Piqué. En een live een onderwerp. En eerlijk gezegd, als mens moeten wij eerlijk en correct zijn. Je begrijpt dat? Omdat we aantal zijn play. En we moeten eerlijk zijn als mens dat eerlijk hoef je niet van de sanego. Dat men neemt chan kwalijk hier en men neemt chan kwalijk omdat luko. Sranang be abi eigenlijk wel verlangen baka bouta regering voor akondere ben draai. Maar akondere niet draai, une draai, im luko bu niet draai. Je moet goed kijken hoe net draaien. Weer sukkel. Weer suffer. Hoe net draaien. Je begrijpt? Look in dat ding van historia. Dat toch ibe zit aquí. In model. Toch Libisch maar bij Libië. NDP bij me koe Libië. Hoe ben je Libië? Ube libi abegop chin bonji unumano de mansi anego de mansi ane wakayara de mansi de la konre ane waka via pil mi wa aksu wan vraag dineti alas mas you say luku e arki Fayo ka is aan huisbezoek nu de ka desma. Fayo go man. Ja pil. Bob. I hate we barrio. Fayo ka is aan huisbezoek nu de ka desma. Sayo te desma. Ja, santo kine be jimoni no be no next. Maar sayo be dufu srefi. Fiapi, sayo taki. Ja, abo bestormi ma amoni benda you. Fiapi, sayo bereik nanga you project in je regere termijn die afvolgt. Walo lolo sanu du yere mi man. Hey, ugudu srefi, ulukunim en feces. Luku jasemika oso. Mi atu space. Ma alisa mi vrouw bori, badis me jam brombro, mi ne spam, na mi kosel. Ma isaba minisma na ma jam brombro no de. Door abole sa yu na nga yu fur euk. De yo kombari, taki arakerins awan kans ete umjiwan kans, tout kans, ne begi ere ma. Bravo. If you don't in a reference it is kukas, ja een vriendje, ja een fregger. VP.
If you don't know the in a currency, a play is een kans ete, je een fregger. Ja toch, zo'n kans is ook moro. Sa you sref do gisarana, sa you sref do. Via pig aan abo, pakken is snel door we. Noden na over 12:30. Mijn nyang, maar is er mensen van hoe de man no man nyang om onmiddellijke regering. Dus China brunsie play one play, maar suma en brunsie VP. You swakere man, you swakere. Je soort men go to in schaal, maar toch je kon begi afvallen fus don maka. Dat de go to say be abine schaal, say dan ading. Say dan ading go to. Dus de go to say is in schaal. Is ook veel vergissing chan vast om maka da voor kan ayu. You na fregger. Abop you na fregger boy. Si warna piki itaken sumo minaf ndp ana mitakera you takera. Mi ano ndp'er. Mi itaki gi afola fu sranang. Wan anego bun ang sranang. Mi ano ndp'er. No ndp'er ne lukomi. No Meriba, no Simons, no Flesli, no Angry ndp'er ne lukomi man. Mi ano ndp'er man. Si vado piki mangi gi wa live ti to. Mam do mi no ba me ka live pori ma model. Mami tak okay, imali duenso, da wali benso. Mamo begin te yo sani mi anno ndp'er. Mi anno ndp'er. Mi taki ji abole sane gobu insana mi anno ndp'er. Want de ndp man usrefi. Mi no bango de ndp'er. Da mi eko break mi telefoon go live gi ndp. De desem awari, desem ma pampa awari ogos dong baka eli famoni. De ofanga mi. Boy. En suma wani atika ambrong, suma wani kan taksa wani. Me ano ndp'er. Me ik kom op die arrest voor sranang onderling, ongeacht soort kleur u abi of je geloof of whatever. Me no man go live die ndp. Mek Faisal Abdul go live die ndp. Mek Panka go. Mek Boufa go. Mek First Lady go. Mek Yenny Simons go. Mek Alademan go. Mek Pa Messer go. Mek de man go live die ndp voor Winnie a regering. Mek de man Winnie. De man die assemblee ik keur wet goed. Pe de man op voordeel. Dan wil ik volk gewoon etang in assisté. Mi versim ja so mo begin te go yere man.
alles massa ondersteun me, alles massa look me live. If u denkt dat ik, omdat man si brano piki go live, dat ineens me play abopor of via peer, mi no dan no enkri ma pam partij. Mi no dan no enkri partij. Mi de na a volk si sa elei pina. Mi de na volk si sa e bay e pailik mi. Mi no dat de man si sa ding coalitie of oppositie. Omdat de mij kurwet goed onderling en de mij doen zijn onderling. Midden na volk zie, a poti volk sa epai agelak. Midden dat nog hier next voor jaren man. Si maar nog piki u go live. Mi horen fatsoenlijk. En eerlijk is eerlijk. Ita kwam sa neem nog piki, maar mi no da NDP. Mina kleur, mina fraga. En mi abo achterman aan mi baka sanwa hier next ook tuurlijk samtaki una kleur una fraga want unu ne ke paya gelak steeds die regeringen op na en toestong dat den sem awari e complet lik ai mita kengba mek bova mek atompai mek ala de man go live aan den telefoon go roko den partij fuja volk bribi sa de wandu mi no ma pot mi sref gidati mi e pot mi sref ja volk ja toch mi pot mi sref ja volk ja toch en alle de volgers voor mi say volk mi wie su no chenu de Ocean Tamara me begin te utaki mi no ma se mi srefi fu andala mi no ma se mi srefi e mi no se mi sref nooit. Dat we allemaal even volg me live, mi lobby is op zijn plaats. Maar eerlijk gezegd, het is niet wat het wezen moet. Het is niet wat het wezen moet. Jorokoji NDP nodig. De NDP kan de maak. Adere disman in NDP, ik kies voorkeur. Deze man zijn Jes Witman, waar ik kies voorkeur in NDP. Unu san blaka. Ik is na pa wan say NDP give me an NDP give me na bouta jaren man en no de mineta over NDP fuko dat ik mes gaat aparte ne begin te gono NDP sref awari NDP sref awari Faisal Abdul ya one of them man ja man Faisal Abdul ya one of them ook toe te mensen you know of the headschopper. Want nu de doen zijn in corona, maar in de kuno sabi. Wanneer geld spreekt doen in de voor sector boy Faisal Abdul. De begin tegen. Nu de is van mij meneer kwa hina. U zei broer doe me met dingen. Ja. Maar politiek NDP uno kollo NDP yeni Simons firstly di voor krimo golo uno afkong Isa met NDP man e frina FIAP de kuno sabi no Iden uno sabi wa baru ne me kiwelu kuhun wa nakkijkers uno completo com uma chibota e no voordeel maar no afuneli voor mij na mi pa bota mi koboro di katin takte mi na bota ching mi koboro in refoten me fira pen me fira lead mi no ere next uno enkri fregger enki bombo klatisma wanshe bota baka ino voordeel voor kongudu so dango money in 5 jaar NDP in 5 jaar santoki 10 jaar NDP non pele kusker NDP ma we plele kusker olo to por NDP e plele kusker no de le kuna money ami no antak next ma fezi mi asumina trobi e fe boss e fe panya me no NDP man ma begin te go no
Dat kost don 10 jaar toch man. En via pies don 2 jaar in de motor. Dus we non complete kost keer aan de money zo meki in bota ting. De money zo kiskas meki minder bota pa be bar of luka volle. We non complete keer. We non complete keer lek unu an konstom baka. Fu na sami ma bombo klad mu kom sabaka. Da harik moto boy. O harik moto me contraparte com boy. En sumo da parte. Sumo de. Dus alla de Hollanders moet volg me. Sang na ndp'er. Zo firon vasi. Sano mano musuere man. Dat na het me Ritfeld toch. Dat na mi. Want mine hang uit voor komen uitjere man. Si para no piquei. You talk ma ndp, maar no ndp boy. Tot ndp. Mina partij van Snapchat so me go live. Gi abo weekend in sranang sane go boom. Me tak gitati. Maar no, mine isi kleur in mi verstang angami ede in mi ai. Dus piquei manga you etan boom. Maar is volgende lezen mo piquei in haar live. Fu asano ben soro aan fasi. Maar mi no da ndp. Luko an sponja so sa menya. A spon si na mi sref e potinha nenta pufunya na mi kesena no partei. De ndp'er san de in a model san godune luko den potiwan in a model. Dus mi no er next voor ndp no de inverkize. ndp mo go meke huiswerk fu kon aan de mag. Maar no via Ritfeld. Ane leuk. Mi ne go live gi ndp vin baka. Mi lo bouta tanga lape. Ma mi ne goro ko ji ndp fu den sen awari. Sa mek bouta las verkiezen ko aan de mak baka. Fu komple ayatola. Ne roko boy. You kan de sumo wani. You kan tak so wani. No hard feeling. Mi be wan fusingi wan poema. Anga ala lobi prisiri na makandra. Mi be wan fusingi wan poema. Anga ala densa ifsa. Ominelek brada. So leje shi bepalsani. Say atis ref no elobi. So leje shi bepalsani. Sa smas refi itaki. Mati luku bepalsani. Fini ende sani no sweetie. ndp motego ansani. Ugo krimus refi. Dube bata kubo se tem omelesi unubandui. Wan no de na fiapi konte kwalo sane duenge. Luko men gron fiapi etek no de uno. Luko men gron fiapi etek if uno no de. Terwijl uno ben da mak titiari. Jeto luko men gron fiapi etek in korino de. Fu uno le korona. Sa yusref lek ndp no fasi. Luko se sa no de in korone. De megi hectare. No de mangi 100 hectare in per uur vakabit. De me sering. Pamaroon Oost-West. De magi om een hectare dape. Na unu we frile koroma. ndp lek partes don gewoon. Koroma somtaki. Somtaki. Mi wan tego takugo du roko en nu kon boom. Want a verkiezen zij kon jaso. Mi lo fatto di konyum. Ano so makkelijk kostem jumoro en roko u kontron brand new. Ano so makkelijk kostem moro gi ndp u kon brand new. Yo to doen me kiesho men grof en koroni e prati. 100 hectare in per uur vakabit. En 100 zoveel dat ben ook toe na Pomeroon. Alla de massa mek ndp pai gelag o kisi straf. Of is abdul in afkong. Wanneer granos in afkong. Wa antalen we karu afkong. Un afkong. Do katak si brano piki kon brainwash me. No man no kon brainwash me. Na so bende. ndp'er just ndp'er ik fabota ben taki. Ai. U just usrefi. U just usrefi. Mi actie bota 60.000 SRD. 60 man. Ntay bota poten 2 man. 20.000 SRD. Belachelijk money. Tok koron ma onderling. Jens mina wanneer granos voor no fena money.
En nu zei je, via pinap ting e krap teki. Terwijl u ben de tiara makti, luku sana model. Si barano peke motegi ere man, minang yu abuan beef tamara ere. No kontemi tak mina NDP, wan minote tak ma NDP. Tot NDP. Tot NDP. Mino understand de alata dis moro boy. De passerata mino understand de moro. En alas masanda holan sambe lop mi, omdat me go live, so kana ma NDP. Mi ano NDP. Mi ano NDP. Mi takji akondre, van ane go bon. Maar mi no so no mi kleur tak ma NDP. Tot NDP. Mi no bouta man. Maar no NDP. Mi no ma stem ki sa Abdul Baka. Mi no ma stem ki de man Baka. Sa meki NDP las verkiezing in Sranang. De waarheid is hard om aan te horen. No, de mi wame ku luku so moest doen. U reageer gimi, u reageer. NDP na bota belugu Sranang. Maar NDP baka bota lek subende. Kuya kleuf. Ja zo. Dagu sref no wanyame anga mira. Mina mam chima sango mit bouterse. En bouterse temi gewoon dat mi ideologie aan mi kennis afvanodu en aroko lange. En bouterse tegi NDP mi potu dina volk wedi no srefi. Waar of niet. Me kwans ma kontaki. Me kwans ma kon juichen. Si baro piki ableti. Alla den sponsor voor via NDP maar ongegeet ook toe. Uno ma piki to. Zo nog reageer in haar life. Faisal Abdul, you, motegi elek boy, you. Afiri sa map gitok man. If mitange tok man, kan hem dringi brudu iman skal boy man. You talk, you. Faisal Abdul, you. Mogo nak aangifte gi you, say beloof me. Mogo nak aangifte gi, say tegen me. You, Faisal Abdul, you. Kan je denken dat ze met kaulos aan de NDP op sa, te is don dat je gifes als voor de harmonie. Peden code, peden aan de NDP, de ite kaulos aan de NDP de gifes als voor nu aan me play via payment to. Ja to, we play le kunu de bunto, wat robito. Maar foka no de, ja to. Mi wa me kusroto mi baka da tem sroto baka, da tem lusu, da mo me ko la mala for mes. Dagba u mek mo di soto mi bakada mo so da tem no so da mo forme ko la mala fermes ai mi no kiru era ano mo kiru era ma hu o jompa yon speech to da ko alok to si na amun alok to si amun kenki ai walo dottori du tan hu do dottori pun dottori tu we do. Bon dottori we do ook toe. En soort partij yo join. A20 Rema. Ik ben taki altijd. Amoro boer regeren na regeren kado. Zij politiek. Mino ma ondersteunen. Ja to. Kerki mano ma kin politiek to. Ja to. Misika ba ben gin kerka fado. Karo brief la gin kerka fado. Sifrema iwangin kerki yo fado ook toe. Want tegin kerki ayuse selek ayuse gin politiek via kerki yo selek je draai yo follow so kerki en seno gebeur in de kerki op sali politiek pastor Rema luku sa met Steve Meyer politiek man hori kerki man prata evangelie kado do Romin Rasma politik, saya godin politik. Yo fadon pastor Rema. Yo fado me bige bar you. Yo fado le kwa backstain. Mi ote kwa mbosleut te mi brada mota Holland suma moro koji
in verkiezing. Mi loop boter ze persoonlijk. Maar mi no man pot mi karakter morogi NDP voor boter ze ko aan de ma. Mek de ma sa mek misbruik voor NDP. Roka de monif NDP kan de ma. Weka Abrahams ning, weka Granus, weka Bofa, weka Faisal Abdul, weka wa antane ete unugorogoji NDP bota kombaka de ocean. Mono ko brek wa logo sukanam ta ko wanshi boto sebaka da une tangu dubaka. Jullie zijn lafard. Jullie zijn lafard ou laf. Mi tati eerlijk is eerlijk sibrano piki itaken ma noroko mino da NDP en alles ma say por mi via Holland if we por mi nga dengi takum da NDP wa ben glad mis da we tapa deal no deal. Maar ten mensen ulop mi denki, omdat mi denki na sranamus kon bon. Mi denki ano NDP mu kons bon. Mi denki na sranamus kon bon. En mi denki de inlening NDP namens uno do teken so. Na gimi ano de so. Gimi wan you winti muswai. Want ik ben niet te koop. Ik ben niet te koop. Mine serie. Minoma serie toe. Begrijpt u? Het doet me wel pijn om het alles te zeggen, maar ik moest het doen. Mano ndp'er. Mine go live gi NDP voor de sem awari kan de mag. Aner roko. NDP's don tiari. Kara kering zon 5 jari. NDP'ers don tiari de plek den skeer. Walo topor voor NDP plek den skeer de na money. Mi skeer mi na money. Ngado mi ebe give ka a money. Walo topor voor NDP plek den skeer no de na money. Maar jongoroko poti aan je eigen je eigen budget voor de semman kan de mak. Maar die mannen zijn aan rijk. Want via pees door 5 jaar, 10 gedeeld door 5 is 2. Dus via pees door 5 jaar, de ndp'er kan tak den skeer, maar de no skeer nooit, want at jaar dens doen. Yunanga yu. Mino da NDP en dimno da NDP, mino takimo da NDP. Mino da NDP mi amiride, juno mota NDP omiride, tang ondersteunde ma. Met ook over mi. Want mina wa yon koron boy, mina mama sambere mi bronfis via ringweg, gota atondrakto weg a osa baas bouta. En ten ben door dat toch aan alle lezen bij mangwa insi, omdat soms ababe en druk, soms de me potwalo chucha une door we draai koma ka oso. Dus make de man die sante in assistem ko live en de metak ja partij voor koma kan de mak. Maar mi wan shibou dus wel terug. Omdat in wan verkiezing in corona samananga palu, afverkiezing 2010, dat be opap chimaf mi. Abi op chima mi in Ritfeld. Dat be op a waterleiding station na corona. Dat mi vrouw ben de ook toe a NDP centrum. En zo geluk boten ze te kap chima mi puna vrouw anu dat be op le kwam baby. Me kishi mi na bota de lek brada, lek nefo, lek patron. Maar manga de awari NDP anu no patron nga brada. Want boten ze ben barde na de mameka partij las verkiezing. We komen aan NDP doen, toch ulas verkiezing. At de man, samen ben potap den post. Me kulasi. Coroni kan te ken big up, u tek toesie telgi NDP. En toch ook is dank voor dank. Vanwege de man, samen ben daar verzoek genaamd. Je verstand toch? Ulasa komen we, ulasa ni keri moksiwakene, ulasa foto. Parang koroni wan gi NDP den sitel fu en. Dos dole belle bak no de elur. Ta kom baka ande ma fu de bakalek awari na rommel. En is mo begin tegi. I doan sa ne mam no an piki.
If je bereikt dat je ook naar zijn vieze vuile ploeg, je sref ook ten val. Je sref ook ten val met tegigba. Mino da NDP met tegi ni Simons, met tegi. Da NDP. First we dim sref da NDP. Maar if NDP stress me offer anti-propaganda teken over uno. Omdat mezelf zo betekent gimme en zo doen aan me. Die awari zo gibaka bevoegdheid in een partij. Dan moest je taki wotro 0,0. Ai, wotro 0,0. NDP heeft stress me offer anti-propaganda tegenover uno. Omdat die me actieboten als steun, usref jens me. Ah, maar ik wotro 0,0 heeft stress me. Want mi kan tak furuera, ami be go sabota nga bron fits. Mino an bemoeien nga des masan ga sabota, sang dino dorobota. Mi be go sabota, mon de dek stil ben de huisbaas. Akom o melisa uno, mi kan tak furu san die botese. Omdat mi go furu nama oso. Mi go osa botese, pe in a kluis pe de akanga den val bende san be beskerma man usre be ka hording no utekwang ate tu bengole koroni a ontvangu grandioos na unulek awari no belop so ube jazz uno ai wa fringe wa mi ano ndp'er mi no bautis lexi para no pique mano ndp'er mi no dina awari gang en mi no ere next fu no asma kodondor na rotsoi Sabo men ndp'er in a top bota op. Saben teguno. Mi potuf dina follow with the news revi. En fesim jamin espa e fos mano maluku mi live. Nesta makana ngade imoye fina moy makanga uno. You say luku mi live, you no fault, de maina top. Melvin Bova. Faisal Abdul, you na one of them. You for all, you. Boto sebel ka koroni 1,6 miljoen e ka koroni met betrekking tot de verkiezingen. Pa monigo, pe you me ka monigo. Faisal Abdul, pe you me ka monigo. Me luki van de gande dag. Ik ga Holland, ik ga voor die vakantie, iso. You naf komora koroni, Faisal Abdul, you naf kong, me begi naf kong, en no bedre kere in naf kong, I no look you no enkri fasi, I no look you. Je tijd is er voorbij. Alla den kozen NDP ben je unulik young boy, so actie itekito, hoor ding de duisane. I make gebruik voor NDP toch, I actie besvergunnen toch, I kena structuur toch, hoor ding, no kles maar aan politiek in koroni. Bemoei in sranang, want vooral van je vrienden via pik, bij alles aan ons sabi. Daarom ik atompai. Ja, wan kans. Is er even, if je bereikt dat je wakker in een systeem, dat je hebben gelaten mis. Politiek, het taki, ga zoveel mogelijk naar het volk toe. Politiek, aan je systeem, of je big shit, of je wat je if je niet politiek, no geen politiek, want wat raptor en wat amrok, no me kwin verkiezing je een partij. Kon na volk, kon taka volk, me ko verstaan, me ko taki. Dat me kwam bewegen ontstaan, dat ik kan verstaan. Ik heb die raptor, en of unulik volk af jou,
Dat nou een goede verkiezing. Want in oma giti ma wa reptor voor stem gi aparte sai lobby yo la sito. Tien stenen door de tien wan in de want 1,1. Wat ik maar mooi. 10 stenen door 0,0 voor begin katapwan zetel. Dus im sap wan san nomo taki alla yu systeem sa yu abi in politiek, alla yu rijkdom sa abi de pakering de kon koenlijk feide. Maar no den taki yu rij Toyota Tundra of yu rij amoro nieuwste model Ford Ranger Raptor, dat netja moest ga Parijs. U noem een verkiezing van partij en ati. Dus atompai kon manifesteren in een volk, kon zoeken daadkracht, kon taki na bevolking, kon arkisa e play, kon lukusa na model, dat kan de ukatak ai oroko. Maar nos don gewoon taki yere Ford Raptor en aan jonso. Ane roko. Wat mi sref karayen to, alaman karayen. Politieke me kure. O sref shuti, o denk den tori dis bon sam tego. Tak moni na kes sani aben soms je lidgweli ben. Vooral tien bon of koning. Boom. De lidgweli ben. Seno wani dat heeft sangen. Maar tiro kofeng, je geniet. Je geniet, maar je laat je plezier. Je lukt je familie, laat maar je lukt. Maar politiek in uw denken, in uw model. Je goedu gebruiken je familie, niet geen politiek. Je model gebruiken boom, je vrienden om je heen, niet in politiek. Politiek is vis, vuil en la. Politiek is een aangeboren wetenschap die heel vis, vuil en laag is. Hier is aan het politiek is een aangeboren wetenschap die heel vis, vuil en laag is. Niet ik moet niet in politiek. Met politiek moet niet in politiek. De roken en te pa fatsoenlijk fasie en we jepi en suma we jepi dat akangro dat er een succes. No hard feeling, no matter what. Suma no belobe, geen probleem. Masa motego no. Het me refa doe je ja zo me ready. Acte me ready. Me ready acte, me ready tekst revi. Me no tak furu nanga no man boy. Me no a tumsi furu nanga no man boy. En no man ook to boy. Zo doe, bereid voor dat men verstaan. Dat sabi. Dan a kill to kill of business nam sabi. Net tak voor moro.